Pas nyampai ke kebon, Yati ini nah, bekuan lah habis. Habis. Yang maling ketawo ini. Senang dapat bekuan. Pacak beli bakso. Bahagia hidupnyo nah. Habis beku. Alangkah galak maling, oi. Mujur kaye, dak ade maling lagi dio tu.